Ob leeg, ob leeg 100. 100 dollar ob leeg os, nce lub roob xwb na. Ho nce lub kib cuaj saud no ces 15 dollar na ib tug na. Nyob teb chaws Canada. Ces cov no mas cov nyiaj uas nyiaj Canada. Canada. 7 hli ntuj vas thib 15, 2015, peb nyob pem Canada teb. Ho nej tuaj teb chaws no mas nej nqa mov nplaum na. Potato chip saib nej puas nyiam noj. Noj cw, noj khaub khaum, noj zej. Zoo qhov no mas tau tshuav nyuag qhov mov nplaum peb thiaj tsis tau kwv paj cawv xwb, kuv ev kiag lawm na. Nkawd ob niag poj niam ces ho yog thiab ces kuv tib leeg xwb mas duav tshuav nram. Nej mus nce lub kib cua saud no na. Nej mus nce lub kib cua saud mas, ho nce lub kib cua ces niam Paj Cawv ces kuv twb laib hu plig saud nqis hav los lawm. Ntshai dab lawm. Niam Paj Cawv tias yawg, kuv tsis tau koom siab nrog koj. Kuv tsis tau koom siab nrog koj mus li os yawg. Thov los. Ho kuv tus mas tsis ntshai tuag lawm, koom siab tuag xwb kuv tus. Kuv tus mas tuag no tsis tuag los tuag. Ces nej tuaj, tab sis nej tuaj ces npaj nyiaj kom ntau. Sib hlub npaum li cas los pom Paj Cawv nkawd los niam Paj Cawv tseem hais tias kuv tsis tau koom siab nrog koj tuag. Vim yog tsis tau haus ntshav tes thiaj zoo lawm. Kuv tsis tau koom siab nrog koj tuag li os. Yuav tau muab haus ntshav tes. Haus ntshav tes na. Mus txog nram tsev muaj koob zog mam li yuav. Kuv twb nqa koob tuaj thiab. Rau qhov koj poj niam hais tias tsis koom siab nrog koj tuag li. Peb mus txog saud no ho mus zaum tib tug me tsaug zog nqi muag tib si tsis kam ntsia tim tej li. Yuav tau muab koj poj niam haus ntshav tes mas peb thiaj rov qab mus lub tom ntej no. Tshuav lub sab tid os. Sab tid mas haus ntshav tes ua ntej mam li mus nce lub tid. Lub tid mas yuav tsum haus ntshav tes xwb xwb li na. Ho wb li wb haus ntshav tes lawm. Wb haus lawm wb tsis ntshai os. Peb haus vib nais tas lauj. Peb cov no mas haus vib nais, peb cov no mas tooj siab koom ntsws os. Ces yeej tsis hais lus li hos peb cov no na. Qhov no